Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze dziewica. Kanał Jezusa pozwólcie ukochać się Bogu. Godzina święta. Panie Jezu, proszę Cię, uczyń mnie Twoją uczennicą, abym mogła Ci towarzyszyć w Twojej godzinie świętej w Ogrójcu. Pozwól mi przebywać z Tobą w łączności w tej godzinie tak bardzo bolesnej dla Ciebie i tak bardzo zbawiennej dla całej ludzkości. Pragnę czuwać przy Tobie, pragnę być przy Tobie, abyś nie był sam. Pragnę być teraz razem z Tobą. O mój Jezu, pragnę też cierpieć z Tobą, abym choć trochę przez to mogła ulżyć Twojemu cierpieniu. Mogła zadośćuczynić za grzechy moje i wszystkich grzeszników. Wiem, że nie wymagasz dużo, tylko trochę mojej słabej, lecz wolnej, dobrej woli. O mój Jezu, jakże bardzo żałuję za wszystkie swoje grzechy. Jakże bardzo żałuję za grzechy innych ludzi, zwłaszcza za grzechy szyderców, bluźnierców, tych, którzy nie chcą znać Ciebie i odrzucają Twą niepojętą miłość. Panie, Ty w swej słabości i cierpieniach w Ogrójcu jesteś mocarzem, Bogiem wszechwładnym i wszechmocnym. Możesz wszystko wyprosić u swego Ojca przez to swoje posłuszeństwo aż do śmierci krzyżowej. Możesz wybłagać łaskę nawrócenia dla największych, najbardziej zatwardziałych grzeszników, bluźnierców. Proszę Cię o to, wejrzyj łaskawym swym okiem na te nędzne stworzenia, które tak bardzo Ci się pogubiły i odbiegły od Ciebie światłości świata. Panie Jezu, ta noc jest taka ciemna. Księżyc ukrył się za chmurami, a wicher targa gałęzie drzew. Jest tak bardzo zimno, ale Ty się pocisz, Panie. Ty pocisz się krwią Przenajświętszą. Wypływa ona przez wszystkie pory Twego ciała i spływa na ziemię, aby ją uświęcić. Na ziemię, którą zmroził grzech pierworodny Adama i Ewy. Panie, jak bardzo cierpisz, drżysz na całym ciele. O mój Jezu, udziel mi choćby małego ciernia Twego bólu. Pragnę cierpieć wraz z Tobą, pragnę cierpieć w Tobie, by choć troszeczkę Ci ulżyć. Spoglądasz na mnie takim smutnym spojrzeniem, pełnym miłości. O mój Jezu, wiem, Ty cierpisz za mnie. Ty dla mnie chcesz otworzyć niebo. Cierpisz za moje grzechy, winy, błędy, aby przebłagać Ojca Niebieskiego. Zadośćuczynić za mnie, aby raczył przyjąć mnie do swego królestwa. Jezu mój, jakże niepojęta jest miłość Twoja dla mnie, grzesznika. Powiedz mi, co mam uczynić, aby Ci choć trochę ulżyć? Córko moja, trwaj w miłości mojej u stóp krzyża. Krzyż cierpieniem, krzyż zbawieniem. Tak, Panie, rozumiem. Twój krzyż najboleśniejszy zaczyna się w Ogrójcu. Tu go przyjmujesz. Tu pokonujesz swoją słabość ludzką, strach, cierpienie. Tu padasz na twarz przed swym Ojcem, by go przebłagać za nasze grzechy. I ja padam na twarz wraz z Tobą i błagam. Ojcze niebieski, miłosierdzia. Ojcze niebieski, miłosierdzia. Ojcze niebieski, miłosierdzia. Przez zasługi cierpień Twego Syna, przez Jego posłuszeństwo Twej woli, miłosierdzia, Ojcze niebieski.
Ojcze Niebieski, kocham, miłuję całym sercem Jezusa. Wiem, że Ty miłujesz Go nieporównywalnie. O, błagam Cię, Ojcze Niebieski, przyjmij tę Jego ofiarę i posłuszeństwo Twej woli i udziel miłosierdzia dla Twego stworzenia, za które tak bardzo cierpi Twój Syn. Jezu mój, nie płacz. Ja wiem, że te łzy same płyną z Twej ludzkiej natury. O, błagam Jezu, aby żadna kropla Twoich łez nie poszła na marne, ale by ożywiła duszę obojętną na miłość Twoją, by się nawróciła, poznała Ciebie i umiłowała Cię najgoręcej. Pragnę, aby miłość była miłowaną. O Jezu, także błagam Cię przez najdroższą krew Twoją, aby żadna jej kropelka nie poszła na marne, ale użyźniła nieszczęsne dusze ludzkie i moją także, by ożyły dla Ciebie, dla nieba, dla miłowania Ciebie. O mój Jezu, jakże bardzo, bardzo kochasz nas wszystkich. Tak, serce moje zapalone miłością ku Wam pragnie mieć od Was godną odpowiedź. Mógłbym, że tak powiem, trwać spokojnie w niebie z aniołami i świętymi, ale serce moje pragnie czci i miłości Waszej. Chcę Waszych adoracji i Waszych stałych uczuć. Dlatego cierpię, jeśli mnie nie kochacie, jak powinniście. Kocham dusze Wasze, a Wy jesteście obojętni, dalej zwróceni ku materialności życia. Zbyt mało jest tych, którzy wznoszą swe spojrzenie ku mnie, którzy z wdzięcznością rozumieją pragnienie mego serca. Ludzie kochają wszystkich, nawet zwierzęta, a o mnie Stwórcy swoim zapominając. Nie męczy ich długa rozmowa z przyjacielem, ale ze mną, ich prawdziwym i jedynym przyjacielem, uważają za zbyt długie 5 minut przebywania. W teatrze i na zabawach trwają całe godziny, byle na czym. Do mnie zaś przychodzą tylko czasem na nabożeństwo. Miłość moja nie jest ani uznana, ani ceniona. Mam w ręku skarby łaski. Nie patrzą nawet na mnie. Potem dla garści groszy tracą głowę. Powinniście wszyscy szaleć z miłości za to, co wycierpiałem dla Was. Tymczasem muszę iść od serca do serca, szukając wzajemności. Ale większość nie raczy nawet spojrzeć na mnie. Jestem wieczystym żebrakiem, który dawszy obficie, nawet ogołociwszy się sam, nie otrzymuje niczego w zamian. Gdy będziecie już w niebie, i odkryję Wam najwyższą wspaniałość mojej powszechnej, osobistej miłości, będę musiał zdziałać cud, by poznanie własnej niewdzięczności nie zamieniło Wam nieba na morze smutku i przygnębienia. Zastanawiaj się zawsze nad moim ziemskim życiem. Czy nie powinniby wszyscy prześcigać się w kochaniu mnie i wielbieniu jako Boga i Zbawiciela? A tymczasem, ileż to poniżenia musiałem znieść od żłobka aż do Kalwarii i w Ogrójcu. Wtedy nie byłem bardzo znany, ale teraz wiem, wiecie, kim jestem. O, czyż nie muszę i teraz używać wszelkich środków, by doprowadzić Was do ukochania mnie? To prawda, nie masz w sobie nic pięknego, by przyciągnąć moją miłość, ale ja kocham w Tobie moją własną miłość i podziwiam boską dobroć, którą napełniam Twą duszę. Kocham moją łaskawość boską, która się tak zniża ku Tobie. Takie uczucie mam dla wszystkich dusz. Napełniam duszę łaską i troskliwością, a potem dziwię się mej łaskawości
i raduję z tego. Moje serce jest zbyt delikatne i uczuciowe, by nie odczuło wielce waszych małych aktów miłości. Miłość moja jest skarbem nieskończonym, kopalnią bezdenną, przepaścią niezgłębioną. Kocham bosko, a więc bez miary. Mów mi, Panie, jeszcze o swojej miłości. Proszę Cię, Twoje słowa płynące poprzez cierpienie są tak mocne, tak bardzo trafiają do mego serca i tak bardzo ono pragnie odpłacić Ci tą miłością, na jaką zasługujesz. Pragnę Cię miłować Twoją miłością. Miłość moja dla ludzi silna jest jak morze podczas burzy, które wszystko pociąga i zatapia tak, że zaledwie widzę dusze wasze płynące po morzu mojej miłości. Zaraz oczyszczam je. Potem zagłębiam się w sercu moim, gdzie są ukryte skarby Boże. Zlewam łaski potokami, ale kto nie chce więcej brać, nie ma tego. Stawaj się więc piękną w boskich oczach moich, wtedy serce moje upodoba sobie w Tobie. Nigdy nie ukochasz za wiele, nie dojdziesz też nigdy do ukochania mnie, jak na to zasługuję i tego pragnę. Daj mi miłość ofiarną i stałą, przyjmę ją wtedy. Wszystko, co czynię dla ludzi, zależy od mej hojności, bo nie jestem obowiązany do tego. A wy jesteście tacy skąpi, liczycie akty pobożności, ofiarowanie serca i czyniąc tak mało, zdaje się już wam, że jesteście mymi wierzycielami. Nie dajecie nic i macie pretensję o zapłatę. Wierz mi, gdyby ludzie znali moją miłość, ukochaliby mnie i by okazać mi nieco swą wdzięczność, ofiarowaliby się mojej miłości. Ach, gdyby kochali mnie, płynęłoby po świecie mleko i miód, czyli obfitość moich darów. Gdyby miłość ku mnie pałała we wszystkich sercach, świat materialny jakby zniknął teraz, bo ziemia stałaby się rajem i ziemią żyjących. Tak jak ryba jest zanurzona w wodzie, tak wy powinniście być zanurzeni jedynie w miłości. Wszystko inne jest podrzędne. Piękno i bogactwo, siła, kultura, wszystko jest niczym wobec miłości. Przynajmniej chociaż ty kochaj mnie, wzrastaj ufności i polegaj na mnie, tak byś niczego się nie obawiała. Staraj się tylko kochać mnie i żyć pokorą i czystością. Polecaj się Maryi, mojej i twojej czułej matce. Nauczy cię ona najlepiej, zaprowadzi pewnie do miłości. Pod twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzisz w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi najmilszemu nas oddawaj. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Córko moja, patrz, jak Cię miłuję, jak bardzo cierpię, by Cię zbawić. Ta krew, która wypływa z mego serca przez pory ciała, jest tego świadectwem. Czy wiesz, ile to cierpienia wymaga pocić się krwią? Nigdy tego nie poznasz, tak jak nigdy nie poznasz ogromu mej miłości. Im większy postęp uczynisz w szkole miłości, tym bardziej poczujesz niechęć do wszystkiego innego.
Miłość ku mnie zawiera wszelkie upragnione szczęście. Każda dusza szczerze pragnąca czystej miłości znajdzie ją w moim sercu. Znajdzie wszelkie możliwe zadowolenia. Dusza nasyca się mną i w miłości mojej znajduje uprzedzane niebo. Pragnij więc tego pokarmu przygotowanego dla dusz, które gardząc wszelkimi jedynie ziemskimi uczuciami nie chcą niczego poza mną. Znajdują one odpoczynek, ulgę i nadzieję jedynie we mnie. Tak nakarmiona będziesz mogła iść bez obawy przez życie. Nie będziesz wtedy miała kłopotu i niepokoju, ani nawet myślenia o swej biednej osobie. Nie wymagam od ciebie wielkich rzeczy. Chcę od ciebie tylko tego jedynego, miłości ku mnie, posuniętej do takiego stopnia, do jakiego zdolna jest dojść twoje serce. Zadowolę się tym. Panie, otwórz moje serce na twoją miłość i napełnię je swoją miłością, bo pragnę cię miłować tak, jak nikt nigdy cię nie miłował na całym świecie. Córko, staraj się zawsze myśleć o mnie, przyjmować dobrze każde moje rozporządzenie i być zadowoloną ze wszystkiego, co ci daję. Staraj się dążyć do tego heroicznego stanu świętych, którzy uważali za dym wszystko, co nie było moją miłością i nie było dokonane dla mnie. Nie wymagam też od ciebie szczególnych ostrości. Chcę tylko ofiarnej miłości, która zwycięża każdą przeszkodę i przyjmuje każde cierpienie oraz kształtuje się w szkole Kalwarii swą mocą i swymi wymaganiami. Miłość nie zna granic. Popatrz na mnie. Spływam cały krwią i cierpię, bardzo cierpię. Fizycznie, psychicznie i duchowo. Umartwienia zaś cielesne mają pewną miarę i nie wszyscy mają siłę do tego. Miłość nie potrzebuje tylu pouczeń, ma swą mądrość wlaną do serca i jest bardzo pomysłową. Miłość dobrze oparta na pokorze biegnie radośnie, przelatuje niewzruszona ponad trudnościami. Kochaj bardzo Jezusa i daj mu się kierować z całą prostotą. Prawdziwa miłość ku mnie jest jak płyn, który rozlewa się po powierzchni, przepaja ją i opanowuje bez hałasu, bez pośpiechu i sprzeciwów. Gdy miłość Boża znajdzie swój żywioł, powoli przemienia go potem. Oddaj mi się zupełnie do rozporządzenia i idź za głosem mej łaski, gdy żądam od ciebie za wiele, chcąc tylko twojej miłości. Czyż nie powinnaś się cieszyć, że jesteś w posiadaniu Boga? Czego możesz pragnąć więcej? Czy możesz myśleć o większych wyżynach? Czy możesz znaleźć większe i wspanialsze serce nad moje? Gdyby wzięło wszystkie piękności tej ziemi, gdyby one jak cienie wyblakłe, byłyby one jak cienie wyblakłe i przykre do patrzenia wobec mojej nieskończonej piękności. Ukochałem cię od wieków, czy rozumiesz to? Pewność ta powinna pobudzić cię do miłości bez miary ku mnie, a więc do takiej, do jakiej jesteś tylko zdolna. Zadowalam się twoją nędzą, kiedy wyczerpiesz to trochę, co masz i możesz. Panie Jezu, ty jesteś wielką miłością, ty możesz wszystko. Ty możesz
jako dawca miłości, dać tę miłość, którą pragnę ukochać Ciebie na wieki, na zawsze. O mój Jezu, bardzo Cię miłuję. Bądź zawsze w moim sercu. Panie mój, pragnę w Ogrójcu trwać w miłości Twojej. Pragnę cała się w niej zatopić. Pragnę, abyś napełniał moje serce swoją miłością. Córko moja, kochaj mnie z wielką prostotą, jak dziecko swego ojca, którego się nie boi, bo czuje, że jest również kochany. Kochaj mnie z wielką ufnością, że jesteś miła memu sercu, bo tak jest naprawdę. Kochaj mnie i zapomnij dla mnie o wszystkim. Kto polega na mnie z ufnością, nie będzie cierpiał na melancholię, lecz zawsze będzie miał błogi pokój w sercu. Chcę od Ciebie miłości jednej, całej dla mnie. Znajdziesz tam również moją matkę, bo ona tworzy jedno ze mną. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko pięknej miłości, uproś mi iskierkę miłości Chrystusa, bym mogła Go kochać tak wielką miłością, jak tylko On jest jej godny. Chociaż nigdy na taką miłość może się nie zdobędę, ale to wszystko jest w Jego ręku. On może dać mi wszystko, może uzdolnić mnie do takiej miłości. O proszę, stawiaj się za mną u swego Syna. Córko moja, zgłębiaj doskonałości mego boskiego serca. Są one wiernym odbiciem mego życia ziemskiego. Nie zajmuj się więc innymi myślami. Droga miłości jest tak prosta, że nawet dziecko przy mojej pomocy może obrać ją sobie. Jest ona tak pewna, spokojna i pełna radości. Obierając sobie drogę miłości, nie omylisz się na pewno. Nauczy cię ona, co masz czynić i czego unikać. Na drodze miłości Bożej nie ma niebezpieczeństwa. Nie ma tam fałszu, udawania i niepokoju. Wszystko tam jest jasne i czułe. Kto obrał sobie drogę miłości, jest już prostym z natury. Stanie się jeszcze bardziej niż przez łaskę, także poczuje się niezdolnym do najmniejszego czynu lub myśli przeciwnych prostocie. Jeśli mnie ukochasz, wszystko przyjdzie samo, wynagrodzenie za otrzymane zniewagi i miłość ku bliźniemu. Jeśli mnie kochasz i potrzebujesz koniecznie pokory, która zyskuje ci nawet łaski, nowe łaski, potrzebujesz również czystości, bo ta cnota ta pomoże mi żyć z Tobą i w Tobie. Wszystkie cnoty pochodzą z miłości do mnie, bo jeśli mnie kochasz i nie będziesz mnie obrażać, będziesz mnie słuchała i udoskonalała się. Miłość bowiem przemienia wszystko. Czy wiesz, dlaczego kosztują cię tak akty cnót? I dlaczego tak trudno ci uporządkować twoje namiętności? Bo ogień mojej miłości jest słaby w tobie i zagraża zagaśnięciem co rusz. O Jezu, dawco miłości, jeśli chcesz, bym cię tak kochała nade wszystko, to daj mi to, bo ty to możesz zrobić. Daj mi to, czego pragniesz ode mnie. I uzdolnij mnie do takiej miłości, która
może zaprowadzić aż na krzyż z miłości do Ciebie czy do bliźniego. Ilu świętych poświęciło swe życie w obronie miłości Twojej. Maksymilian Maria Kolbe, święty Andrzej Bobola, biskup Stanisław, święty Wojciech, święty Stasio Kostka, tylu świętych polskich umiłowało Cię nad życie. A ilu takich świętych jest, o których nic nie wiemy, którzy w zaciszu swego mieszkania, w swoim życiu oddali się Tobie na zawsze. O mój Jezu, uzdolnij mnie do miłowania Cię, do tego, bym umiała zapanować nad swym strachem, cierpieniem, nad swymi złymi skłonnościami, bym żyła tylko dla Ciebie. Twoja miłość zaprowadziła Cię na krzyż, Twoja miłość do nas. Twoja miłość zaprowadziła Cię do Ogrójca, gdzie tak bardzo cierpiałeś, może bardziej niż na krzyżu, bo to cierpienie wewnętrzne spowodowało, że zacząłeś się pocić krwią. Jezu, bardzo cierpiałeś jako Bóg i jako człowiek w jednym ciele. Córko moja, nie trać odwagi. Widzę Twoją dobrą wolę i nie dam zagasnąć płomieniowi, który sam zapaliłem. Nie znacie moich słabości, bo przyciągnęliście mnie jednym westchnieniem miłości. Serce moje jest tak czułe, że łatwo je wzruszyć, ale Ojciec Przedwieczny wiele od Was wymaga, bo ja ofiarowałem się za Was. Ja od Was chcę tylko miłości zawsze i jedynie miłości. Miłość pokrywa wszystko. Ma ona płaszcz tak gruby i piękny, że kogo okryje, zasłania jego ubóstwo i słabość. Idź spokojnie naprzód, obok mnie, nieskończonego bogactwa. Nie zabraknie Ci niczego. W odpowiedniej chwili potrafię Cię uczynić bogatą w cnoty i zasługi. Kochaj mnie tylko z wiarą i gorliwością. Miłość będzie Twoim doradcą i przewodnikiem. Miłość usunie trudności, skróci drogę. Ci, którzy oddają się mnie nieodwołalnie i kochają ponad wszystko, ja ich wywyższę i uczynię właścicielami mego serca, a moja wszechmoc będzie do ich rozporządzenia. Gdy wielki reflektor oświeci jakąś rzecz, staje się ona jakby jaśniejszą. Tak i Ty, oświecana przeze mnie, najwspanialsze słońce, nie możesz pozostać ciemną i musisz ulec mej mocy. Lecz, by być prawdziwą, miłość ku mnie powinna mieć długie przygotowanie czystości sumienia i głębokiego poznania mnie. Kto mnie nie zna i nie chce znać, nie może przecież mnie kochać. Staraj się poznać dobrze, co powiedziałem i co mówię, wiedzieć o wszystkim, co zadziałałem i działam. Wtedy poznasz do głębi cuda mej nieskończonej miłości do człowieka. Mój Jezu, Ty w ogrodzie oliwnym uczysz mnie swojej miłości. Och, jakże jestem Ci wdzięczna za to. Dziękuję Ci, że mogę trwać u Twych stóp w ogrodzie oliwnym. Córko moja, nie żądam niczego innego, tylko usuń siebie ze swego spojrzenia i serca. Wtedy będziesz mogła swobodnie wpatrywać się we mnie i ukochać mnie jak najmocniej,
Kochaj bardzo, a otrzymasz, czego pragniesz. Porwij me serce swoją miłością, bo jest to możliwe dla wszystkich. Jest ono jakby wystawione na wasze adoracje i miłość, ale też i na pogardę i zniewagi tych, którzy nie chcą mnie kochać. Iluż to obraża mnie, a iluż to nie zna mnie wcale i jednocześnie znieważa mnie. Przebacz, Panie, przebacz ludowi swojemu, a nie bądź na nas zagniewany na wieki. Córko, wynagradza mi tylko kilka serc szczerze kochających. Pragnę być otoczony tymi czystymi duszami, które tworzą jakby wysoki płot chroniący od wściekłych fal złości ludzkiej i diabelskiej. Chcę tylko być w Twojej myśli i sercu jak ktoś drogi, któremu należy się wszystko. Potem miłość rozszerzy się w cierpieniu jako wysiłek i wynagrodzenie, ale będzie to tylko dowodem i owocem miłości ku mnie. Oddaj się całkowicie mojej miłości, tak jak ja poświęcam się za każdą duszę odkupioną moją przenajdroższą krwią. Nie wyłączaj z tego żadnej Twej energii ani żadnej zdolności. Wszystko jest moje, wyłącznie moje. Miłość ku mnie zagasza wszelką inną miłość, namiętność lub też uświęca je, łącząc z moją miłością. Daj się przeszyć tej boskiej strzale. Kochaj mnie tak, by stało się to udręką dla Twego serca, bo uznasz zawsze, że nie odpowiada to wymogom Twojej miłości. Szczęście duszy, która cała oddaje się mnie, jest niepojęte. Jest ono tak wielkie, że tylko niebo je przewyższa. Wasze człowieczeństwo nie mogłoby znieść teraz nieba bez śmierci z nadmiaru szczęścia, a więc odwagi. Możesz mnie ukochać najgoręcej i z większą zasługą, przyjmując moją miłość, jaką będę miał dla Ciebie w niebie. Im bardziej uśmiechniesz się w miłości, tym mniej odczuwasz swą słabość i wszelkie własne nędze moralne i fizyczne. Miłość podnosi, wywyższa, przemienia w pewien sposób wasze życie, pochłaniając w siebie, czyni was obojętnymi na wszystko inne. Daj się przemienić, cała miłości. Chciałbym zapalić Twe serce dla mnie i wypalić w nim wszystko, co ludzkie, by móc zmieniać je na doskonalsze, odpowiadając bardziej serdecznie, seraficznie i bardziej moje. Lecz by się zapalić, trzeba być drzewem dobrze suchym. Jeśli chcesz pałać miłością ku mnie, musisz utrwalić się w cnotach przygotujących do miłości. Poznanie Boga, wdzięczności za łaski, pokora z poznania siebie, czystość intencji w każdym czynie, ofiarne oddanie się mnie i bliźniemu. Wtedy będziesz mogła ukochać mnie jak najbardziej. Proś moją i Twoją matkę, by Cię nauczyła drogi miłości. Pokaże Ci ona, jak dojść do niej najkrócej oraz pouczy, jak mi się podobać i zadowolić mą miłość. Maryjo, Matko pięknej miłości, prowadź nas do swego Syna Jezusa. Przez niepokalane serce swoje ukazuj nam drogę do Niego.
Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, jakże bardzo bym pragnęła otrzeć te krople krwi, krwawego tego potu z Twego czoła, z Twoich rąk i stóp, ale czuję się niegodna tego. Panie, za mało Cię jeszcze kocham, tak mało, a pragnę tak wiele, tak bardzo wiele. O Jezu mój, udziel mi choćby jedną iskierkę swojej miłości, a zapłonie serce moje niewyobrażalną miłością, bo wierzę, że Twoja miłość jest nieporównywalna, niepojęta, nieskończona. Córko moja, powtarzam jeszcze raz, nie żądam od Ciebie wielkich rzeczy, tylko spełnienia tych obowiązków i stałego zjednoczenia ze mną. Są to rzeczy proste i jasne, bez pretensji, ale to życie ukryte wyróżnia się świętością, która nieznacznie skłania ku Tobie moje serce. Czujesz to sama i podziwiasz, jak to zjednoczenie ze mną daje Ci panowanie nad sobą. Nic Cię już nie niepokoi, umiesz znieść wszystko. Widzisz więc konieczność myśleć zawsze z miłością o mnie, bo bez mnie jesteś już niczym i nie jesteś nic warta. Gdy jaka dusza oddaje mi się cała, moja nieskończona dobroć przyjmuje ją, a nawet pochłania ją we mnie, mimo jej małości i niegodności. Gdy dusza oddaje mi się, biorę za nią odpowiedzialność i staranie szczególne. Potem dusza ta, oddając mi dobrowolnie swoją wolę, traci jakby własną inicjatywę. Jezu, Ty cierpiąc w ogrójcu, pochłaniałeś wszystkie dusze, które Ci się oddały w przeszłości, w teraźniejszości, w przyszłości. Ty za nie wszystkie cierpiałeś, aby dać im wieczne szczęście w krainie niebieskiej. Ty i za mnie cierpisz teraz w ogrójcu, a ja tak bardzo pragnę. Pragnę Twojej miłości i jak bardzo by ją móc miłować Ciebie, tą miłością, którą Ty wlewasz do mego serca. Jezu, niech ten ogrójec będzie dla mnie szkołą Twojej miłości. Gdy dusza oddaje mi się, biorę za nią odpowiedzialność i staranie szczególne, córko moje. Potem dusza ta, oddając mi się dobrowolnie, oddaje mi swoją wolę i traci jakby własną inicjatywę. Tak jak ktoś opierający się zbyt gorącej kąpieli, jeśli został w nią zanurzony przemocą, musi potem znosić jej następstwa, tak dusza, którą łączę z moim bóstwem, musi poddać się działaniu łaski. Postępuj więc tak, by widziano Cię odtąd zjednoczoną z Bogiem jak najbardziej. Świat, ludzie, wydarzenia
Niech będą dla Ciebie jakby burzliwym morzem, które przeraża i zmusza do szukania pomocy. Idź w milczeniu obok mnie. A jeśli widzisz tylko mnie i idziesz tylko za mną, myślisz o mnie i kochasz tylko mnie, czyż będziesz mogła być w ciemnościach, w zimnie i w bolesnej niepewności? Bądź zawsze zjednoczona ze mną, a dam Ci udział w radości nieskończonej. W stałym zjednoczeniu ze mną dam Ci zakosztować upojenia boskiej mowy i ufnego oddania się mojej boskiej woli. Nic nie może przeszkodzić temu objęciu miłości nieskończonej, chyba że dusza dobrowolnie oddali się przez grzech i obojętność. Córko moja, kochaj mnie miłością czystą, prostą, całkowitą. By zdobyć taką miłość, wyrzeknij się wszelkich innych radości, które mogłyby zająć chwilowo Twe serce, Twój umysł, czy próżną miłość własną. Oderwij się od wszystkiego, co jest tylko ludzkie i przejściowe, a zwróć się cała ku mnie. Jest rzeczą konieczną, by się odłączyła od spraw ziemskich, jeśli chcesz być złączona ze mną. Jestem zazdrosny, gdy zajmujesz się czym poza mną. Współczuję Ci, gdy dręczą Cię pokusy i nie możesz pozbyć się ich szybko, lecz nie znoszę, gdy chcesz tylko zadowolić siebie. Chcę być bowiem Twą jedyną myślą, jedynym westchnieniem, jedyną Twą miłością i ucieczką. Chcę, byś była cała zjednoczona ze mną. Chcę, byś przyjmowała wszystko nie tylko ode mnie, ale też jako dobro ode mnie, uznając z wiarą i wdzięcznością przyczynę i wolę dotyczącą Ciebie. Chcę spoczywać bez przeszkody w Twym umyśle i sercu. Czyż będziesz jeszcze przedkładała trochę dymu i ziemi nade mnie? O mój Jezu, jakże wielkie są Twoje słowa, które mnie uczysz. Uzdolnij mnie do zrealizowania ich wszystkich w moim życiu. Oddaję Ci się całą swoją wolę, umysł, duszę, serce, ciało. Ty sam zamieszkaj we mnie i działaj przeze mnie tak, jak sam chcesz. I dawaj mi to, co sam chcesz. Czy to będzie uczucie miłości, czy będzie uczucie oschłości, czy cierpienia. Panie, chcę dziękować z wdzięcznością za wszystkie dary, które mi dajesz. O, naucz mnie tej miłości, którą okazałeś mi całą w Ogrójcu, tutaj pocąc się krwią. Panie mój, ucz mnie pogodnego przyjmowania cierpienia z wdzięcznością i dziękczynieniem. Córko moja, staraj się, by serce Twe było zawsze wolne od wszystkiego, co mnie się może nie podobać i wywołuje zazdrość moją. Stworzenia nie mają żadnego prawa do posiadania Twego serca, nawet częściowo. Toteż nie dopuszczaj ich do niego, chyba tylko w duchu miłości nadprzyrodzonej. Bierz przykład ze mnie, bo nazwałem braćmi moich towarzyszy i oddałem moje życie jedynie, by zbawić was. Pragnę, by wasze zjednoczenie stało się doskonałe. Wtedy wszystkie Twe czyny spełnione pod wpływem miłości nie będą już zajmowały Ciebie. Będą jak teren, który trzeba przejść, dbając jedynie o to, gdzie stawiać kroki, by nie potknąć się. Moja droga Matka i Święty Józef nie oddalali się duchem ode mnie ani na chwilę.
Gdyby nawet nie byli dla mnie tak bliscy, trwaliby w zjednoczeniu ze mną, bo nie zajęcie ani miejsce czyni świętego, lecz tylko życie wewnętrzne i zjednoczenie całkowite ze mną. O Mario, święty Józefie, opiekunie rodzin, wstawiaj się za nami do Jezusa, Syna Bożego, do Boga Ojca Wszechmogącego, do Ducha Świętego Uświęciciela. Niech przemieniają nas, niech przemieniają nasze serca, nasze życie, nasze wszystko. Niech tylko dla Jezusa żyjemy, niech tylko Jego kochamy, niech tylko Jemu cześć oddajemy i za wszystko Mu dziękujemy. Święty Józefie, módl się za nami, Matko pięknej miłości, módl się za nami i prowadź nas do Jezusa. I jeszcze jedno, córko moja, bądź wierna łasce ze wszystkimi jej natchnieniami, wielkimi czy małymi. Nie myśl nigdy o przeszłości ani o przyszłości. Dbaj tylko o to, by oświecać chwilę obecną, dążąc do mojej miłości. Czuwaj nad sobą z minuty na minutę, a odkryjesz wtedy więcej cudów mojej miłości, które dąży wciąż cię obdarzać. Córko moja, czuwaj nad tymi złymi skłonnościami swymi i okiełzaj twą gwałtowność działania. Patrz zawsze na mnie z miłością, czcią, a łaski mojej nie zabraknie ci nigdy. Ja działam nie w hałasie, ale w uspokojeniu wszystkich waszych uczuć, bo jedynie w uspokojeniu wewnętrznym dusza może przyjąć pełnię darów Ducha Świętego. Dusze, które poświęcają się mnie całkowicie, stosują się do moich natchnień i znajdują we mnie wszystko, czego chcą i mogą pragnąć. Uważaj dobrze na wyrzuty sumienia, jakie ci podsuwam. Są one czujnymi strażami mojej miłości. Uważaj, by korzystać z mej łaski, nie rozpraszaj się. Zajęta swymi obowiązkami, żyj jakby nie wiedząc, co się dzieje dookoła ciebie. Wtedy nabędziesz życie wewnętrzne, jakiego chcę, pokój, jakie daje ono duszy twojej, będzie już dla niej nagrodą. Jeśli pragniesz prawdziwie mojej miłości, staraj się o milczenie i skupienie, bo tylko wtedy dojdziesz pewnie do tego. Unikaj zawsze myśli i słów niepotrzebnych. Trzymaj się oddalona od wszystkiego, czy od każdej rzeczy, która by mogła zająć zbytnio twój umysł i serce. Bądź obojętna na wszystko, co nie jest w stosunku ze mną. Inaczej tracisz mnie zbyt z oczu, a twoja myśl podąży za tym, co się dzieje dookoła. Podtrzymam z miłością duszę słabą, która ledwo trzyma się na nogach. Te zaś, które trzymają się zawsze głupstewek, zostawiam same. Jeśli chcesz podobać mi się prawdziwie, staraj się zachować miłosne milczenie. Kochaj milczenie. Dostosuj się do jego wymagań, a postąpisz we wszystkich cnotach, bo cnotliwe milczenie sprawi, że dusza widzi, słyszy i kocha. Milczenie jest kluczem miłości, bo bez niego miłość jest nietrwałą. Milczenie i skupienie są konieczne do zjednoczenia ze mną. Milcz, o ile to możliwe, ze wszystkimi,
ale mów wiele ze mną. Wtedy ja sam wystarczę ci. Czyż nie widzisz, że łatwiej jest milczeć, niż mówić dobrze? Naśladuj moje wieczne milczenie na łonie bóstwa i milczenie doczesne w łonie Madonny. Milczenie praktykowałem zwłaszcza przez 30 lat życia ukrytego, w życiu publicznym, nie mogąc milczeć w dzień, poświęcałem noce na modlitwę. Czyniłem to dla pouczenia was, by dusze zrozumiały wartość życia wewnętrznego. Rozważaj również moje milczenie w tabernakulum. Milczę nawet wobec tych, którzy przychodzą mnie nawiedzić. Nauczę się więcej moim milczeniem, niż gdybym mówił. Rozważając to moje zupełne ukrycie, dusze czują się zmuszone do pragnienia naśladowania mnie w tym. Jeśli ja, mądrość przedwieczna, mówiłem tak mało, o ileż bardziej powinnaś milczeć ty, która nie umiesz mówić wcale mądrze. Nigdy nie poznasz dostatecznie wielkiego pożytku i konieczności cnoty milczenia. Zachowanie milczenia kosztuje, ale daje wiele, bo umartwia twoje ja, które by chciało wypowiedzieć swe sądy, przedstawić własne pretensje i życzenia. Trwaj więc w milczeniu, o ile tylko możesz, a unikniesz wiele win. Męczy mnie hałas twego głosu, a odpoczywam w milczeniu twego serca, twej myśli i twych ust. Im mniej mówisz do stworzeń, tym bardziej zbliżasz się do mnie, by słuchać mego głosu. Jestem niezmienny, dlatego lubię usposobienie równe i spokojne. Lubię mowę poważną i stanowczą. Jakże będziesz się dobrze czuć wieczorem, gdy dla mojej miłości powstrzymasz się od gadania przez cały dzień. Panie Jezu, widzisz, co się obecnie na świecie dzieje. Widzisz, ile dusz ginie, ile idzie na potępienie. Ile dusz ginie w tych toczących się wojnach na Ukrainie, w Izraelu, w innych krajach. Panie mój, na ostatek bardzo Cię pragnę prosić o pokój. O pokój w sercach ludzkich, o pokój w świecie, w mojej ojczyźnie, w moim sercu, w sercach moich bliskich. Pragnę Cię prosić o opiekę stałą i czułą nad moją ojczyzną Polską. Chroń ją jako swego królestwa, jako królestwa Twojej Matki Najświętszej, które ona sama obrała sobie za królestwo, którego chciała być panią i władczynią, na Jasnej Górze tron swój zniosła. Nasza piękna, czuła Matka, najlepsza Królowa, broń, Panie, naszą ojczyznę. Panie, przemieniaj serca Polaków, wszystkich Polaków. Przemieniaj serca kapłanów, osoby duchowne, zakonne. Przemieniaj serca tych, którzy odchodzą od Ciebie, aby się nawrócili i wrócili z powrotem do Twego ogniska miłości. Panie mój, przebacz, przebacz ludowi swojemu, mimo że jest w niej tyle niewierności, w tej mojej ojczyźnie, że występują profanacje, złe słowa, bluźnierstwa. Zobacz, Panie, ilu jest takich, którzy czczą Ciebie, którzy kochają, którzy zwracają się do Ciebie. Jest ich na pewno o wiele więcej niż w Sodomie i Gomorze. Na pewno jest więcej niż 10 tysięcy, nie tylko 10 osób. Kochają Cię szczerze i pragną, byś im królował teraz i zawsze. Pragną, byś był ich jedynym Panem, byś rządził swoim królestwem.
O Jezu, zachowaj ojczyznę moją w pokoju. Bardzo Cię proszę, za wszystkimi swoimi rodakami, tak w kraju, jak i za granicą, nawróć serca wszystkich Polaków do siebie przez niepokalane serce Maryi, Twojej i naszej czułej Matki, Matki pięknej miłości, najpiękniejszej miłości ze wszystkich, bo tylko tak jak ona Ciebie umiłowała, nikt nie potrafi Cię miłować. Ona oddała Ci się cała. Maryjo, prowadź nas do serca Jezusowego. Ucz nas pięknej swojej miłości. Upraszaj nam dary tej miłości Jezusowej. I chroń swój kraj, swoją ojczyznę, swoje królestwo od wszelkiej wojny, niezgody. Niech w Polsce zapanuje prawo Boże. Niech dzieci będą chronione od chwili poczęcia aż do narodzenia i przez całe życie. Miej nas w swojej opiece, Maryjo, Matko nasza. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wywódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Amen.